Ramchung ramleng in ka thawng chimnak video a rak zoh i a rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheo lai tiah ruahchannak ka ngei. Pathian zaangfahnak le lamhruainak thawngin March thla ni 24 Kawlram lei in ni 25 zinglei a si i tutan cu thawngpang dang van chim kai tim lem lo. A ruang cu ka van chim dingmi hi a biapi ngaingai cun minute pahnih thum te van chim awk kha a ṭha lo. Cucaah cun thawngpang dang Iran lei kongkau siseh, Kawlram lei kongkau, US lei kongkau kan chim tawnmi te kha tutan cu kan van chim kho lai lo i Iran kong he pehtlai tu in nizan ah Trump nih Iran nih remdaihnak ser an duh, nuclear hriamnam ser ti lo ding hnatlaknak an lungtlinnak an ngei ti bantuk kha ka chim mi khan rak theih cio lai. I Trump nih khan vawleipi theih in a chimmi si i asinain Iran lei nih khan USA biaruahnak kan ngei lo ti kha an chim ve. Asinain Iran lei hi zumh an um lo tiah ka ruah. Le zei si hmanh ah nihin ah khan US nih Iran he Iran le Iran he kahdaihnak tuah dingah US nih biatung 17 a chuahpi le ti. Cucu Iran lei nih zeitindah an van ruah te lai? I theihfian a si rih lo i thaizan lei ah khan cu kong he pehtlai in tlamtling deuh tein chim khawh kan van zuam lai. Tutan ka chim dingmi cu lungnuam lo ngaimi thawngpang zong si, cun ningzak ngaimi thawngpang zong si, a ṭha lo ngaimi thawngpang pakhat a si. India rammi digital media nganpi media company pakhat nih an ṭialmi thawngpang kha a si. Cucu zei bantuk thawngpang dah a si kan ti si ahcun hi kan van zoh usih law Inside NIA arrest a global web of drugs and war driving conflict in Northeast ti kha si i hi tlangtar he hin an van ṭialmi si le a tanglei ah khin tlangtar tang te khan van zoh u law at the center of this net this network source familiar with the investigation have confirmed is one man Peter Thang ti kha si. Le mi hi kong hi an ṭialmi zeidah si kan ti si ahcun nai ah Ukraine rammi minung paruk le US rammi pakhat pasarih kha India cozah nih an tlaih hna. Cucu phungning loin in, in Kawlram lei ah nan va kal le Chinram chungah dothlennak tuahtu ralkap hna kha nan va veih hna, nan va bawmh hna, raldoh nan va chimh hna ti kha Russia nih thawngpang peknak thawngin India nih khan an hlathlai i an tlaihmi hna si Mizoram chungah mu. Le cucu minung pasarih an tlaih hna i pariat hi Ukraine rammi minung pariat hi an tlai rih hna lo. Tucu cu khi Chinram chungah maw Kawlram chung pakhat khat maw an um rih ti si. Le hi chungah hin zei ruang dah hi kong hi ka van chim ti si ahcun hi chungah hin CNO, CNDF le Peter Thang cun Olivia Mai Olivia Thong Loi kong kha hi ah hin an van ṭial. Mirang holh an van ṭial te. Cu kong he pehtlai cun hi media nih a van ṭial ning te kha a si khawh chungin a fiang deuh te khan ka van lehmi si. Cu ka van lehmi cu kan rel piak hna lai mu. Ka remhmi pakhat hmanh um lo. Zei cun ka thlen nawnmi pakhat hmanh um lo. A ṭial ning te khan a hram thawk in a dongh tiang kha ka lehmi si i cucu ka van rel lai. Ka van rel lai tikah keimah nih ka chapmi le ka zuhmi pakhat hmanh um lai lo ti kha mu hi media nih a van ṭialtu an ṭial ning te khan ka van lehmi si ti kha chim chim ka van duhmi si. Le a van ṭialtu media hi The Quint ti si i India ram ah cun digital media a tuah hmasa bikmi pakhat an si i cucu hi ka han van zoh usih law The Quint timi media cu Uttar Pradesh India ramkulh chung i India ram chung i Uttar Pradesh ramkulh Noida ah hrambunh in a dirmi an si i Facebook zong ah khin follower 7 million leng te a ngeimi an si i media company ngan ngaingai an si. Hi media nih ṭha tein hlathlainak an tuah i an ṭialmi kha thil fate cu thil sawsawh cu a si lo. Le an ṭialmi chungah hin a dihlak in a dik zong si kho, cun a dik lo zong si kho. Cun hi kong he pehtlai in Salai Peter Thang zong nih khan hi a ṭialtu media hna sinah thil sining a chimfianmi zong kha a um. Cucu a donghnak lei ah khan mu kan an van tar an van ṭial chih i. anmah lei i March thla ni 24 update an van tuahmi zong kha um. Cute cu tutan ah hin keimah nih ka ruah ning ka hmuh ning ka chimmi si loin media hi media the Queen media nih a ṭialmi te kha a hramthawk a dongh tiang ka von lehmi a si timi te kha kan van hmasa ah khan theihter kan van duhmi hna si. Asiah cun a tlangtar kha kan van rel ti lai lo i hika hin duhsah tein ka van rel lai. Le a rianrang tuk in ka van lehmi si caah khan a tlamtlin lonak tete zong tampi um kho men. Asinain a sullam le a chim duhmi cu a fiang ko lai tiah ka ruah i kha relnak kan van thawk hna lai te. NIA nih American Matthew Van Dyke le Myanmar ralhrang hika zawn te ah hin a van lehmi hi ralhrang a van timi kha rebel ti kha si i hika zawn ah hin mu mipi dothlennak tuahtu mipi ralkap kha a chim duhmi si lai. Si NIA nih American Matthew Van Dyke le Myanmar dothlennak tuahtu hna bawmhnak ruangah Ukraine mi paruk Marthla ah an tlaih hna tikah Chin rit haisi rianṭuannak US thawng US lei thawng ṭha chim na bawmhnak Ukraine ralbawi hlun Russia thilthup le Manipur chung i rithai ritnak sii kalnak lam aa pehtlaimi pehtlaihnak a langhter. Zeitindah hi ramkip pehtlaihnak cu radar tangah caan saupi a um khawh? Ramkomh hlathlainak zung timi National Investigative Agency a si rua dah ka ti mu NIA timi hi nih March thla ni 13 zan ah vanlawng bual pathum ah American rammi Matthew le Ukraine mi paruk an tlaih hna tikah cozah nih ralhrang dohnak rianṭuannak tiah a ti. Ramdang mi hna cu phungning loin Mizoram ah an lut, Myanmar ah an lut, miphun hriamtlai phu pawl kha drone raltuknak ah an cawnpiak hna. Europe thilri phunphun an phorh hna. Raltuknak hmun ah drone pawl an luhter hna. Phungning loin cawlcanghnak upadi phungning loin cawlcangh khamnak upadi dal 18 tangah sualphawtnak an tuah. A tam bik dantatnak cu nunchung thongthlak khawh a si. Matthew Van Dyke cu Kolkata vanlawng bual ah an tlaih i Ukraine mi paruk Hurba Petro, cun Sliviak Taras, Ivan Sumenovsky, Stephen Keith Marian, Honcharuk Maxim le Kaminsky Victor cu Delhi le Lucknow ah an tlaih hna. Delhi biaceih zung nih an dihlak in March thla ni 27 tiang NIA kut ah a chiah hna. Cucu a cunglei a si. Queen nih a tanglei ah Chin ralkap Vice President ritnak si Empire, American Evangelical Khrihfabu bawmhnak Russia hmailei i hman ṭhanmi Ukraine ralbawi hlun, Myanmar ram chung Russia thilthup rianṭuannak hmun le Chinram in Manipur in India ah a kalmi ritnak si pipeline pehtlaih aa pehtlaimi network a um ti kha a hngalh. Hi network laifang ah hlathlainak he ai pehtlaimi thawngpang tampi an fehtermi cu pa pakhat a si. Cu pa pakhat cu ahodah si kan ti si ahcun Peter Thang ti kha a tlang an van tar i cucu Peter Thang timi a min kaplei ah khan mu rithaisii zuartu le hriamnam cawtu ti khan an van tar. A tanglei kan van rel chih lai. Peter Thang cu 2021 kum ah Chin ramkulh Falam khua a dirhmi Chin National Defense Force CNDF i hriamtlai phu Arms Wings ah Vice President rian a ṭuanmi a si. Chin ramkulh thlanglei ah Myanmar ralkap uknak a dohtu phu ngan bik pakhat a si. Hi network laifang ah sorry, mak ka van rel cang mi si cun 2021 ralkap na uknak an lak hlan ah Peter Thang cu Rengkun ah khualtlawnnak agency ti travel agent, travel agency a rak tuahmi a si i atu cu thawngzamhnak nih a chim ning ahcun rian phun thum ah hmunkhat te ah rian a ṭuan. Rian phun thum kha rian hmun thum ah khan rian phun thum ah khan hmunkhat te rian a ṭuan. CNDF ritnak sizuarnak rianṭuannak timi drug operation ah a hruai. Cu nih cun Kawl ralkap dohnak ah hriamnam in dohnak a bawmh hna. Te amah cu hriamnam cawtu ngan bik rian a ṭuanmi a si. Cun amah cu Van Dijk le Ukraine mi paruk an i telnak drone firnak rianṭuannak a tawlreltu a si. A drone phorhnak le veinak he Ukraine rammi le American rammi he khan rian a ṭuanmi a tawlreltu a si ti a van ti duhnak kha a si. CNDF cu militia ralkap an si lo a ti. CNDF tal in Chin dohtu hna nih Chin ramkulh khuate tam deuh le a khua cheuthum cheukhat leng ralkap an lak ralkap kha an dawi khawh cang hna. 2024 kum dongh lei ah CNDF nih Mission Jerusalem Chin ramkulh khualipi hlun Falam khualak ding caah raltuknak an thok. Raltuknak nih tlangcung hmun ah ralkap phu a donghnak bik cu a kulh hna i a hmasa bik a hmasa zarh ruk chung ah CNDF ralkap panga 50 hrawng an thi tampi cu Russia le Taluk vanlawng nih vanlawng an kah hna caah ralhrang nih an kah hna caah an thi. Peter Thang nih January January 2025 ah khan Al Jazeera sinah a chimmi cu ralkap nih ralkap ralhrang atu ralkap ralhrang ralkap pawl mu fimthiamnak an sang tuk an hriamnam hi a tlawm tuk tiah a chim. India an hmuhmi drone pawl cu cu ral cu tlukruannak raltuknak ah khan hman an timh. CNDF cu Chin hriamtlai dohnak caah hringtu bu a simi Chin Brotherhood tangah rian a ṭuan te. Chin Brotherhood he ai pehtlaimi bu pahnih cu CNDF le Chin National Army an si. An pahnih in ralhrang an doh. Asinain annih cu aa dang tukmi lam in bawmhnak an hmuh. CNDF cu American Missionary Network nih tampi an bawmh. Mizoram in an luhpimi drone le hriamnam hna cu Peter Thang thilthuam caah an si. Na cucu hika media a van ṭial ning te khan ka van lehmi si mu. Cun the drug pipeline ti si Chin ramkulh in Manipur tiang CNDF hriamnam in dohnak cu a bik in ritnak sii hmang in phaisa an hmuh. Chim duhmi cu CNDF nih hriamnam in dohnak an tuahmi hi an tuahnak ah tangka an hmuhmi tam bik hin rithaisii zuarnak an a si ti kha hika a van ṭialmi si. Rithaisii zuarnak network cu India ram ah a hlei in lam pakhat in a karh. Cu ramkulh, Chin ramkulh le Manipur ah a cawlcangmi ralkap phu hna. Hi phu hna, hi phu pawl hi India ram ah ritnak sii a chuahtu le a zuartu tiah theihmi an si. Peter Thang cu CNDF le cu bantuk thilthuam hna karlak ah a biapi bikmi pehtlaihnak a si i naih tein rian a ṭuanmi a si. Pehtlaihnak cu chawlehnak sawsawh a si lo. Fale bantuk a si. Zomi, Zomi Chin le Mizo catlangbu hna nih miphun holh le rualchan pehtlaihnak thukpi an ngei i cu hna cu uknak chan ramri hlan deuh ah an rak um. Hi pehtlaihnak hna nih hin raltuknak vanlawng hriamnam ritnak sii le atu ah drone pawl cu South Asia ramlak hmun hlapi bik cheukhat ah a kalmi 500 train kilometer 510 ramri cungah a kalmi network hna ca zatlang nunphung a pek hna. European drone pawl Chin ramkulh chungah a rak ṭhialtu network hna nih ritnak sii pawl kha cuka hmun in an ṭhial ve hna. Cun India nichuah chaklei ah an ṭhial ve hna. Hihi Myanmar ram chung ral tuanbia in India ram himnak tuanbia a thlengtu cu a si. A tanglei ah hin tlangtar pakhat a van ṭial ṭhan. Cucu American Connection, American he i pehtlaihnak ti si le Evangelical Soli SOLI le Khrihfabu phaisa ti si. Baltimore ah a chuakmi Matthew Van Dyke nih Georgetown University in Security Studies ah master a ngei i King College London in World Studies ah master pahnihnak a ngei. Amah cu Son of Liberty International Soli dirhtu a si i 501c3 hlawknak a kawl lomi himnak hnatlaknak company a si. A rianṭuanmi cu a fawinak cun kha Sons of Liberty International timi kha vei ah thlawknak a kawl lomi te an si a ti duhnak kha si lai cu. Van Dek cu Libya thongkhat thonghnih le 11 ram chung ral a rak do. Libya ral a rak domi a si i Muammar Gaddafi thonginn ah thlaruk chung ralkap thongtla in a rak um. Syria laksawng a hmumi documentary a rak thlak. IS nih hawikom thawngzamh tu James Foley le Steven Scott Sotloff an lu an ten hna hnuah Soli a rak dir i Iraq Khrihfa kha Iraq Khrihfa pawl kha IS doh awkah a rak cawnpiak hna. Russia rampi doh awkah a rak cawnpiak hna 2022 thawk in te. A rianṭuannak hmun cu Libya, Syria, Iraq, Afghanistan, Ukraine, Philippines le Venezuela cun atu Myanmar tiang a huap. NIA nawlngeitu hna nih Van Dyke cu Chin ramkulh caah Ukraine ralbawi hlun pawl laknak ah a hruaitu a si tiah an lunghrinh. Ka tu Ukraine ralkap pawl ralbawi hlun pawl Chin ramkulh ah phan kho dingin a tawlreltu hi tu American mi Matthew Van Dyke Van Dyke kai ti ko le a si ko lai dah ti ka zumh mu amin rel chuah aw chuah dan ke mah kha an lung hrinmi si tiah an van tial le cun nawlngeitu pakhat nih media sinah nitlak lei fimthiamnak nawlpiaknak in a tuahmi a lo tiah a chim. A hlan ah an rak thanh bal lomi cu Van Dyke nih hi Van Dyke nih Zuat ram chung Evangelical Khrihfabu pawl he pehtlaihnak a ngeihmi hi a si a ti. Theihhngalhnak nih a chim ning hlathlainak ah nih an chim ning ahcun hi Khrihfabu network hi CNDF caah phaisa bawmhnak lam pakhat an si. Pehtlaihnak cu tuanbia ah hram a bunh. Chin ramkulh cu Myanmar ram ah Khrihfa an tam biknak hmun pakhat a si. American Baptist Missionary rianṭuannak nih kumzabu 19 dongh lei ah a rak chiahmi a si. Chin Khrihfabu nih American Evangelical Khrihfabu hna he pehtlaihnak an ngei. Cun hi pehtlaihnak hna hi thawngpang nih a chim ning ahcun CNDF hriamtlai dohnak caah phaisa bawmhnak peknak caah hmanmi a si te. Evangelical le CNDF pehtlaihnak cu bawmhnak nakin a thuk deuh. CNDF Defense Secretary Olivia Thong Luai rampumpi karate champion hlun le Myanmar ngandamnak le lentecelhnak vuanci zung ah Assistant Director hlun cu American rammi he an i um. CNDF hruainak chungah aa telmi US thawngṭha chimtu ralkap pehtlaihnak a thukmi a langhtertu a si tiah thawngpang nih an fehter. Cun NIA nawlngeitu hna nih American mi Matthew nih miphun hriamtlai phu hna caah cawnnak voi tampi a tuah tiah a cohlan tiah biaceih zung ah an chim. A sullam cu hi American mi Matthew nih khan Chin hriamtlai phu hna kha raldoh ning kong cawnpiak cawnnak kha tampi a tuahpiak hna tiah India i National Investigation Agency NIA nih khan an fehter an zumh ti kha a van chim duhmi si i NIA phu pawl nih tlaihkhihnak an tuah hlan thla zeimawzat chung nichuah chaklei ah lunghrinh mi hna cu an rak zulh hna an rak hlathlai hna ti hlathlainak tuahtu hna nih an zumh ning ahcun 2024 thawk khan hi phu nih hin khualtlawnnak an tuah lengmang. Ukraine rammi pariat dang khualtlawngmi visa in India ram ah a lutmi minung 14 phu ngan deuh chungin an um rih. Te Kawlram in video hlun cu Russia i Kamchatka ah nai ah a cangmi lihninh he ai pehtlaimi si lo. Russia lei fimthiamnak Russia fimthiamnak lei tlaihkhihnak hi accident in a cangmi a si lo. Hramthawknak tampi nih a chim ning ahcun NIA nih thil a tuah khawhnak ding caah India sinah thawngpang a petu cu Russia a si. Cu Russia duhnak cu midang zawnruahnak a si lo. Moscow nih Myanmar ram chungah ralkap phu pawl dohnak ah ralhrang rianṭuannak bawmhchanh awkah dirhmi rianṭuannak zeimawzat a ngeih te. Russia le Tuluk cu Kawl ralhrang caah a biapi bikmi lenglei bawmtu pahnih an si. Russia nih helicopter raltuknak vanlawng ralthuam le meithal a pek hna. China nih ralkap thilri a pek hna i China Myanmar ramri pawng i a ummi miphun hriamtlai phu cung pawl cungah huham a ngeihnak thawngin Kawl ralhrang kha a dirkamh hna. Theihhngelhnak thawngthanhnak ah hin a ruang pahnih a ngei. India ram ah himnak India ram himnak caah a bawmh. India ram chung a kalmi drone le Manipur ah a luangmi ritnak sii cu ṭihnung taktak an si. Asinain ralkap drone phorhnak lam hrawh in Kawl ralhrang kilvennak ah Russia ramkhel Russia ramkhel lei duhnak cu a si. Cu thilri phorhnak nih raltuknak hmun ah a chuahpimi thil a chuahpimi thil hna cu cu thilri phorhnak nih raltuknak hmun ah a chuahpimi thil hna an um. Peter Thang nih a hmuhmi drone thong tampi lakah pakhat nih Myanmar ralkap raltuknak vanlawng a hrawh tiah thawngpang nih a chim. Hi bia hi fehter a si ahcun ralkap thazaang a karhter lai i Russia nih India he theihhngalhnak a hrawmh a harnak a fianter lai. Kachin hriamtlai pawl nih 2026 February thla Myitkyina Airport ah ATR 72 vanlawng pakhat cu a dang tein drone hmang in fak ngai in an hrawh. Mah thla ni hlei mah thla ni 24 ah tuahmi update mu tharchuahnak kan ti lai cu. Sihmanhsehlaw te Peter Thang nih The Queen sinah hi sualpuhnak hna hi a el. WhatsApp ah ca a ṭialmi ah NIA nih an tlaihmi minung pasarih hna he pehtlaihnak kan ngei lo. Ka pehtlai bal hna lo, ka hmu bal hna lo. A biapi bikmi rithaisii zuarnak ah kaa tel bal lo tiah a chim. Cun a chim chapmi cu rithaisii bawi tiah an ka timi cu a hmaan lomi a si i ka hruaimi bu pawl caah ka hruaimi bu pawl a hrawk caah hrawktu pakhat a si. Mipi hmai ah a lang Mi pakhat ka si bantukin hi a hmaan lomi sualpuhnak hna hi biapi tuk ah ka chiah hna, tiah a ti. Cun tlangtar dang van ta thlan, The Mizoram Corridor ti si. Mizoram cu Myanmar ram chungah ral caah hlawhhlang lampi ah a cang te. Mizoram Chief Minister Lalduhoma IPS Bawi Hlun pehtlaihnak tampi a ngeimi nih March thla ni 10 2025 ah ramkulh assembly ah Ukraine ralbawi hlun pawl nih ralkap uknak dohnak ah ralkap phu pawl cawnpiak dingin miphun ralkap pawl cawnpiak dingin Mizoram in Myanmar Chin ramkulh ah an kalnak kong he pehtlai in chimnak a ngei tiah te cun June le December 2024 karlak ah ramdangmi 2000 hrawng Mizoram ah an lut. Mi tampi nih ralkap cawnnak caah raldoh cawnnak ah Chin Hill ah lut dingin khualtlawngmi cawlcanghnak an hrial. Atu ah thawngpang nih a tam deuh tiah an fehter. Mizoram in Ukraine le American American tampi nih Chinram ah an tlawng. Cheukhat cu raldohnak hmun khualtlawngmi an si, cheukhat cu cawnpiaktu le hriamnam petu an si. Mah thil cangmi nih hin pengtlang ah min a ngei. Tinhmi he buainak a chuahter. Mu a hlan thil cangmi hna cu an rak um. British rammi Daniel Newey cu June thla ni 19 2024 ah khan Aizawl airport ah meithal kuan he an tlaih. Chin ralhrang phu hna, Chin hriamtlai phu hna sinin a rak kirmi a si. Belgium rammi Simon Clemente cu 2025 thla ah khan Aizawl vanlawng bual ah meithal he an tlaih ṭhan. An pahnih in chuahnak lam an chuah lei ah an tlaih hna. Luh lei ah si loin mu. Lamkam lam cu an hngalh an tlaih hna. India nih a thuk deuhmi zuamcawhnak cu a dirhmun hi a si te. Chin Brotherhood he aa pehtlaimi phu pahnih nih ramri pakhat ah aa dang dihmi ramri thil sining pahnih an langhter. CNA nih a ukmi hmun ah thil sining cu a fek deuh. Rithaisii zuarnak zeihmanh a um lo. CNDF nih a ukmi hmun cu ramdang a si. Hika hin rithai ritnak sii a chuahkehnak a hmun a si. Hika hin drone phorhnak pawl an kalnak hmun a si. Cuka ahcun American le Ukraine cawm, raldoh cawnpiaktu hna an i tonnak hmun a si. Cun hika hmun ah hin raltuknak hmun khualtlawngmi pawl an i hmu, an i tong tinak si. Hika zawn a van ṭialmi ah khan CNA nih an ukmi ummi, CNDF nih an ukmi, CNA nih an ukmi ahcun rithaisii zuarnak kha zeihmanh um lo ti mu. Asinain CNDF nih an zuarmi ah khan an uknak hmun ah khan cun vei rithaisii zuarnak te hna cun zeidah si kha pawl kha tampi kha a um tiah A van ti cun hi mah hna hi ramri aa dangmi pahnih an si lo. Ramri pakhat an si. Bu pakhat kut pahnih nih an uk hna. Unau pawl cu an chunglei hmanh ah an i fonh lo. July thla 2025 ah CNA nih CNDF camp Rihli a biapi tukmi India Myanmar ramri chawlehnak hmun cu an tuk i an lak. Cu nih cun pehtlaihnak pahnih phu hnih karlak pehtlaihnak a langmi kha hriamnam in buainak a chuahter. Hriamnam pahnih nih pakhat le pakhat an i doh hmanh ah ramri ah harmi cu harnak cu a um peng. Cun Chin, Zomi le Mizo zatlang bu aa pehtlaimi rualchan pakhat nih kaphnih lei minung pehtlaihnak hna cu chungkhar pakhat bantukin a ser hna. Lalduhawma hrimhrim nih Aizawl ah aa domi Chin hriamtlai phu hna karlak ah lungrualnak hnatlaknak a tuah tikah a si kho lomi thil kha a langhter. Ti Central nih a mawhchiatmi remdaihnak tuahsernak si zeicahtiah hnatlaknak a kawl lo. Mizoram Chief Minister nih ramdang ramchung ral cu amah khualupi in a tawlrel, zeicahtiah cu ral a domi hna cu a miphun rualchan an si. Zei bantuk ramri khamnak hmanh a tuah lo, a tawlrel kho lo tiah Mizoram Chief Minister kha a van soisel hi ca ṭialtu nih khan mu. A ruang cu Mizo le hika Zomi pawl Chin pawl kha unau ban unau an rak si caah an ram harnak kha ṭha tein tawlrel loin a bawmhtu in a bawmh hna, thatu a pek hna ti lei khan Mizoram Chief Minister kha sualphawtnak mawhchiatnak he a van ṭialmi si. Le a tanglei ah hin a tang rihmi biahalnak, biahalnak a tangmi cu a van ti. NIA nih hlathlainak cu a hramthok a hramthok lawng a si rih. NIA nih hlathlainak an tuahmi hi a hramthok lawng a si rih ti. Asinain hi konglam nih hin kum tampi chung India nih chuahchaklei himnak phunglam a sersiam dingmi biahalnak sersiam dingmi kongah biahalnak a chuahter. Zeitintiah Russia thawngthanhnak hlan thawngthanhnak a um hlan tiang Europe in India ram chungin drone thawng tampi cu hmuh khawh loin an kal khawh. Logistic chain a ho nih dah phorhmi pawl kha a awnh hna. Peter Thang nih rithaisii rianṭuannak ah a dihlak in Peter Thang nih rithaisii rianṭuannak a tuahmi hi a dihlak in zeidah a si, zeizat dah a si mu? Cun zeitluk in dah Manipur ah a luh hnawh, a luh khawh? Hmuh khawh lomi Ukraine mi pariat hna cu Myanmar ram ah an um rih maw? Cun SOLI Soli thong chimtu bawmhnak network le US cozah karlak ah zei bantuk phu pehtlaihnak dah a um? Mah tein rianṭuannak asiloah a dang pakhatkhat maw a si? US Embassy nih cun thil sining kan theih ti lawng a chim i pumpak konglam ruangah zeihmanh kan chim kho lo. Ukraine nih phungning tein duhlonak langhternak a tuah. Thlah colh le consular luh khawhnak nawl a hal. March thla ni 16 biaceih zung ah aa telmi Ukraine palai pawl cu tlaihmi hna he direct an pehtlaihnak tuah an sianh hna lo. Kiev nih fakpi in a hnulei ah a hnuh hna. Cauk cheukhat nih a ummi thil sining kha a hmaan lomi fianternak an ngei. An sining ah thlen khawhnak an ngei cun a hmaan lomi sualpuhnak an chuahpi tiah a ti. Washington le Kiev zong nih a konglam cu an chim lo. A sullam cu kha Ukraine rammi an tlaihmi hna le US rammi an tlaihmi kong he pehtlai Ukraine cozah nih siseh cun US cozah nih siseh law atu tiang khan zeihmanh kha an chim lo van ti duhnak kha si. India nih chuah chaklei ramri hna cu Myanmar ram chung ral, Ukraine drone thiamnak, American thawngtha chim tu phaisa American Pathian rianṭuantu hna phaisa tinak sila cu Russia thlithup rianṭuannak le Chin ramkulh rithaisii siibawi pakhat saduhthahnak vialte an i tonnak hmun ah a cang. NIA nih March thla zan ah vanlawng bual pathum ah minung pasarih an tlaih hna i an rak i telnak network cu atu tiang rian a ṭuan rih. Lam cu a on rih, cun drone pawl zong an zuang rih ko. Makhakha The Quint Media nih a van ṭialmi kha ka van lehmi si. Le ka van lehmi kha rianrang tuk a si caah khan mu a tlam zong a tling kho lo asinain a chim duhmi khi cu a fiang ngai ko tiah ka ruah. A van ṭial ning ah khan zei kan CNDF ah hin drug operation timi department kha mi cucu Peter Thang nih hin a hruai i Peter Thang he tuah cun CNDF an cawlcanghnak an rianṭuannak vialte ka hmuhnak a tam deuh cu rithaisii zuarnak a si ti bantuk pawl kha hi ka hna van chim le kan van rel bantuk khan Peter Thang zong nih khan hi hi nan ṭialmi le nan ka puhmi hi cu a si lomi a si ti kha WhatsApp in ca a kuat hna tinak si. Cucu March thla ni 24 ah khan update media nih khan update an van tuahmi si. Cun a biapi ngaingai tiah ka ruahmi pakhat cu NIA le NIA nih hi Ukraine rammi le US rammi an tlaihmi hna nih hin thil sining hi phuang hna sehlaw a lo mu. Thil sining an phuan i cu an phuanmi he pehtlai in atu The Queen Media nih hin hlathlainak a van tuah tikah hin hihi cu a dikmi si ko hei ti bantuk zong kha van chim khawh a si i hi kong he pehtlai in khan media na van ṭialmi ning te khan ka van relmi a si. Cucaah cun hi CNDF ca maw siloah Salai Peter Thang ca maw hi cu zei kan ti lai thawngpang ṭhalo ngai si i khi Mizoram atu khi a dik zong dik lo zong ah mu a dik zong dik lo zong ah India cozah le khi zei kan ti la hlathlainak tuahtu CBI hei ti bantuk atu USA FBI kan ti bantuk pawl ka mu CBI NIA hei ti bantuk pawl nih hin biatak tein hlathlainak an van tuah cu amah a si lio si i atu nak khan thawngfiang zong kha kan theih khawh ṭhiam te. A si a si zong si le a sinak kha fiang nawn kan theih la a si lo zong si le a si lonak kha fiang nawn kan theih te la. Cu hlathlainak an van tuah cuahmah lio si i zei bantuk in dah thil a kal te lai. Atu lio hlathlainak an tuah cuahmah lio ah hin kha bantuk ah Salai Peter Thang siseh CNDF lei upa pawl ca zong khan ti khi kam India ram chung um zong khi khatlei ahcun a him lo ngaimi dirhmun ka si. Atu bantuk in kan Chin hriamtlai phu nih hin rithaisii he pehtlai khan media pakhat na fak pe van ṭial tikah hin khatlei cun ning zong cu a zak ngai te. CNDF kong kha van sihmanh sehlaw Chin miphun caah khan mithmai a bi ngai. Kan hnulei zong ah CNA nih rithaisii an zuar ti bantuk kha media India media pakhat thotho a rak ṭial ṭhan cang. Atu bantuk tein kan tonmi hi kan tuah taktak ruangah maw si asiloah an kan phuh hram dah si. Kha bantuk pawl khi cu hmailei ah thil sining kha fiang tein a lang ko lai tiah ka ruah. Le hi The Queen Media nih a van ṭialmi kong he pehtlai in amah CNO CNDF zong nih kha an place ah khan Mirang holh in hi sualnak kan puhnak a dik lomi si ti kha lehnak kha statement kha an van chuah. Hi a ngai nga ti hi media a ṭialnak hin ni thum a si cang te ni thum ni li a rau cang. Asinain chim kai timmi si lo. Zei kan ti la serious ngaimi thil pakhat si caah khan chim kha kai tim lem asina khan amah CNO CNDF nih khan hi kong pehtlai in mipi theih in khan kha bantuk khan statement kha an van chuah tikah khan a hi an man statement an chuah ko hi te a tial ning te tu hin mipi theih ko nak ah hi ka van chim a tha ko lai ka ti i tu bantuk khan kan van hrawmh duh mi hna kha si le mah vial kha si law ka van chim mi ka van rel mi vialte kha tuak tan in na hmuh ning le na ruah ning tu kha comment ah khan van ṭial hram law hi an puhmi hi lih si hram seh a dik lomi si hram seh law CNDF CNO ca zong ah siseh Peter Thang ca zong ah siseh law a dik lomi a sinak kha langhter kho in rumra limhang ngei tein dothlennak kha pehzulh in tuah kho hna seh law ti cu keimah pumpak e ka duh bikmi a si timi te kha a donghnak ah khan van chim ka duhmi si. Pathian nih damnak kan pek si ahcun thaizan ah video dang ah thawngpang thar he kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.